Di Madinah tadi samo jo 1000 kali salat di musala awak ko. Lah di Makkah baa? 100.000 kali. Jadi baruntuang sakali lah urang nan lah pai 100.000 kali. Tapi ado lo nan tak mangarati, Pak. Pulang di Makkah tu nyo ndak sumbayang lai. Baa ndak sumbayang lai, Pak, dia lah pueh banyak dapek pahalo sinan. Ai ko indak bailia jo dinyo ko doh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين وهدانا إلى صراط مستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، سيد المرسلين وخاتم النبيين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الحاضرون، jamaah Musala Istiqamah Nagari Lampasi, bapak-bapak dan ibu-ibu, anakku remaja Islam, tamu-tamu Allah, semoga semua kita diampunkan oleh Allah. Amal kita diterima Allah. Kalau ada saudara kita yang sedang sakit sekarang, kita doakan kepada Allah supaya saudara kita itu sembuh. Setiap detik di dunia ini, karena dunia ini bulat, tetap saja ada orang bersalawat, ada orang salat, dan ada orang zikir, dan juga ada orang meninggal. Semoga kaum muslimin dan muslimat yang meninggal hendaknya sudah diampunkan dosanya oleh Allah. Dan kita yang hidup ini sangat percaya kita juga akan meninggal. Ya ndak? Nah. Yang perlu kita ingat, kito didatangkan Allah ka dunia ko barasiah, disabuik fitrah. Nah, karena banyak godaan di dunia ini, kita berlumuran dengan dosa. Dan kita harus kembali kepada Allah dalam keadaan bersih. Bagaimana? Kita harus bertobat dan jangan berhenti bertobat setiap hari ini. Mudah-mudahan, betapapun banyaknya dosa kita, kalau bertobat, Allah akan mengampunkannya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ambo, rumah ranggaik ambo nan asli, Bu, ndak amuah urang PLN masuak lampu ka sinan. Tapi ambo pulang juo ka sinan. Bang, kok ndak amuah rumah cik se tingga sinan lai, urang lah pindah rumah ka dakek pasa. Rugi kami, Pak, tigo tonggaknyo rumah cik. Cik, rumah ko lah ka runtuah lai, cik. Ndak usah lai salampu togok. Tapi pulang juo ambo ka sinan. Kenapa? Karena di sana saya dilahirkan. Kutiko biyai iduik, Pak, biyai kami babiyai, kalau di Pakumbuah ko, ya, nah, kami babiyai. Ambo kaum muslimin tiok malam minggu kan mangaji ka Bukittinggi. Sajak umua 30-an lah tu, jadi lah 40 tahun. Ambo singgah pulang dulu tu ka Baso. Ka ambo buekan untuak baliau bak di rumah, jan lai, den ka mati lai, jan ang buek lo bak tu lai. Ang bali se embe nan tinggi je. Ambo bali embe satinggi ko. Kini nyo babitu-bituan urang bajojo jalan mah. Nah. Ambo isi hari Sabtu tu, hari Sabtu nan ka tibo ndak abih je lah tu. Aia tu di baliau. Kalau ambo pulang, kaum muslimin yang terhormat, di laman baliau tu ado tabek. Rumah-rumah gadang tu kan pakai kandang di bawah. Ado talua itiak, ado talua ayam. Ambo lah bituan sajo tangguak tu. Ambo singkok tuduang samba, ado jariang masiak, saiknyo aluih-aluih, bakinco jo baluik. Ado pangek bada bujaie jo lobak Singgalang. Makanlah waang. Taruih ambo pulang tiok malam minggu tu, sabalum pai mangaji, ambo singgah ka rumah. Tapi sajak biyai ndak ado lah maningga, rumah bagonjong babaliak sunyi, paku ransam tumbuah di atok, aia kolam ijo balumuik, murai nan indak bakicau lai, janjang rabah pintu basaok. Urang canduang dima balai den, di baliak balai Patimah, di bawah kayu nan rondok. Rang kampuang dima biyai den, dicaliak indak di rumah, janjang rabah pintu basaok. Kama baliau? Baliau lah maningga. Tabuah lah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Lah badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak lalu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Cubo ibu ulang baliak nan ambo baco tu. Akan baliau nan model itu, nanti ambo lo lai, Pak. Nanti apak lo lai. Nanti ibu lo lai. Semua kita akan begitu. Tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Ya kan? Tabang maraok bangau putiah, maraok ka tangah sawah, pinjaik panabang bayua, tibo di bayua patah tigo, bungo silancuang matoari diambiak ka tunggak paga. Samalam mayik dalam kubua, datang malaikat dek batanyo, jaleh tanyo ka tabari, janji jo uda nan takana. Kan babayo tu. Ndak tanyo malaikat, ndak nyo jawab doh. Ah, janji jo udanyo, hanyo karate dek malaikat. Sakali karate, tabanam ka bawah untuak 100 tahun parjalanan. Babayo ndak? Kalau malaikat berang. Ya kan? Jadi, salah satunya untuk mendekatkan diri kita kepada Allah di hari bulan Zulqa'dah dan Zulhijjah ini, mari kita dekati Allah dengan udhiyah. Menyembelih korban. Karena apa? Allah itu suka didekati. Kalau dijauhi Allah, nan dakek jo awak iblis. Kalau iblis dakek jo awak, bia di musala ko nah awak nyo pangaruah jo. Duduaknyo di mato awak, itu-itu sajo. Bang, ko tahu, Ustaz, Ustaz, ambo duduak di ateh kurisi ko, nampak di ambo jamaah di bawah ko, nan ma nan lalok tahu. Ayat nan dibaco anak ambo tadi, ya kan? Tu doa Nabi Zakaria. Baliau lah gaek, alun dapek anak. Dengarlah olehmu, wahai Muhammad dan umatmu, kisah Zakaria ketika dia berdoa kepada Allah dengan suara yang lemah lembut. Ya kan? Dibacolah surek Maryam ayat 1 tu, mandoa tu ndak buliah maariak-ariak. Allah tu ndak pakak. Lemah lembut, khafiyya. Lemah lembut berdoa itu. Menghibah-hibah. Ya kan? Allah suko baitu. Ah, kato Nabi Zakaria, ndak nyo mintak anak dulu tu. Nan nyo apoan badannyo. Wahanal azmu minni, ca. Mandakinyo dari janjang di bawah, Pak. Tulang balulang jo badan ambo lah lamah, ya Allah. Washta'alar ra'su syaiba. Tu nan dibaco dek anak ambo tadi tu. Seluruh rambut di kepalaku telah uban. Jadi, diperkirakan Nabi Zakaria tu mandoa sarupo ambo kini ko. Kan ndak ado nan putiah, jangguik putiah, abuak putiah, bulu mato itiah. Ya kan? Lah putiah sudah. Mungkin lah sagaek ambo kan Nabi Zakaria. "Walam akum bidu'aika rabbi syaqiyya." Tapi saya tidak pernah merasa putus asa memohon kepada Engkau, ya Allah. Bara rancak doanyo tu, Pak. Partamo nyo kecek ka Allah, badan ambo lah lamah, abuak ambo lah bauban. Walaupun baitu, ambo ndak pernah putuih aso mandoa doh, ya Allah. Baso awaknyo tu. Pancuang sapancuang indak putuih, jalan salangkah indak sampai, kini gagal isuak ulangi, dibaliak-baliak bak mamanggang, baru masaknyo lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Perak kalau ndak disapuah, lemoh kilek. Nah. Jadi, jangan ada kita ini dalam hidup putus asa. Bu, ado rumpuik kiambang di aia, iduik je nyo ndak? Baranak je nyo ndak? Karano nyo ndak putuih aso. Kalau dicaliak kiambang tu, Pak, ka bawah urek ndak sampai tu doh. Iya kan? Ha. Ka bawah urek tagantuang, ka ateh pucuak ndak sampai. Tapi nyo kambang nyo. Bab itu. Dia jalani se iduik tu baanyo. Nyo turuik se ilia aia tu. Ah, contohnyo ciek lai, rumpuik banto. Rumpuik banto ubek ndak? Iyo, nan tahu na kuciang tu. Caliaklah kuciang pagi-pagi, Pak, rumpuik banto ko nyo cari tu. Ado, Pak, kopi nan Pak cari. Ndak. Rumpuik banto nyo cari. Dek banto tu runciang di ateh ujuangnyo, labiah-labiah nan banto gajah tu, hanyo ambiak di tangah. Ubek. Jadi, rumpuik banto tu, bapak-bapak, ibu-ibu, kan sarupo itu tu. Kalau tibo aia gadang, nyo tantang aia tu, ndak, nyo saba sajo, nyo bitu. Tibo aia gadang dari ateh tu, nyo itu. Iya kan? Alah talampau aia tu beko. Ha, nyo jago lah leh. Kalau nyo tantang, nyo bongka urek tu. Jadi, dalam iduik, a nan tajadi, tirulah rumpuik banto ko dah, Pak. Kayu baringin bara gadangnyo, pi dek nyo tantang aia tu, tabongka urek tu, Pak. Rumpuik banto ndak. Jadi, nilai kita ini antara syukur dan sabar. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, sudah tu a kecek Nabi Zakaria lai. "Wa inni khiftul mawaliya." Nan ambo khawatir, ya Allah, tentang katurunan ambo. Ambo alun dapek katurunan lai, ya Allah. "Wa kanat imraati aqira." Bini ambo mandua, ya Allah. Di baso Minang, ciek salinyo tu, Pak. Kalau baso Indonesia, urang ndak amuah baranak, mandul. Kalau urang manjago karajo, mandor. Tapi di baso Indonesia, ciek sajo lai. Paja tu capek nak karajo hebatnyo, ba tu lah jadi mandua sajo nyo. Ah, tu tando jadi pengawas kerjanyo. Si anu tu lah lamo nikah, ndak jo baranak, hanyo mandua, mandua jo. Tapi bedanyo, danga se kalimat nan partamonyo. Paja tu patang ko karajo tu, alah jadi mandua sajo nyo. Tu ndak, bukan ndak baranak artinyo. Ya kan, pangkeknyo capek naiak. Nah, baso Piamannyo, mandua tu. Supervisor. Baso Piaman. Nah, kalau nan di bawah itu, asisten supervisor. Hebat baso Piaman ko, Pak. Ba mangko baso Piaman itu, Ustaz? Ya kan? Piaman tu batehnyo kan Australia, jelas-jelas Pak caliak dalam peta. Dapek dari Piaman tu, taruih jo kapa kan. Tibo di Australia. Dapek baliau anak Nabi Zakaria tadi, dapek karena sabar menunggu. Pi istrinyo nyo kecek mandua, kecek inyo mandua, kecek Allah ndak. Kami beri kabar gembira engkau, Zakaria, dengan seorang anak yang langsung kami memberi nama. Siapa namanya? Yahya. Nabi lo tu. Jadi, meminta tu ndak buliah taguluik-guluik. Lemah lembut. Karano kito barmohon ka urang nan paliang kuaso. Kalau indak, katonyo, yo, yo indak. Ah, makonyo kito merendahkan diri kepada Allah itu. Begitu juga nabi-nabi yang lain. Nah, Kemudian, ibu-ibu, bapak-bapak, para jamaah, tandonyo ari rayo nan kito tunggu ko ari rayo gadang, kini lah mulai tadi kota Payakumbuah nampak dek ambo, ambo ka bawah ko. Jamaah calon haji kota Payakumbuah lah barangkek ka Padang. Ah, bisuak terbang tu ka Tanah Suci. Ya kan? Buliah di bulan Muharram pai haji tu? Eh, ndak. Di bulan haji sajo. Ndak buliah. Bara banyak bulan tu? Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadiul Awal, Jumadiul Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, di bulan nan ka-12 haji tu, Pak. Nah, kalau di kampuang ambo di Baso, Pak, nyo tuka dek urang saketek namo Arab tu. Muharram Sapa. Ndak basabuik R-nyo lai. Muharram Sapa, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah. Ndak Zulqa'dah nyo sabuik doh. Zulkaidah, ah, kalau di Piaman, tigo sajo namo bulan Arab tu nyo sabuik tu, kato inyo sajo lai. Muharram, Sapa, Moluik, adiak Moluik, adiak e. Sarang bareh, Rajab, Lamang, Puaso, Rayo, adiak Rayo, Haji. Kato inyo sajo. Kalau lah Rabiul Awal, ndak ado urang Piaman nyabuik Rabiul Awal. Moluik. Rabiul Akhir, adiak Moluik. Jumadil Awal, adiak e. Jumadil Akhir, sarang bareh. Sudah sarang bareh, nyo sabuik lah bulan Arab ciek lai. Rajab, ndak Rajab lah. Rajab. Sudah Rajab, ndak ado Sa'ban tu, Lamang, Puaso, Rayo, adiak Rayo, Haji. Ah, bulan haji itulah orang melaksanakan rukun Islam yang kelima. Bapak Ibu, haji tu kan sakali wajibnyo. Ba mangko kecek Nabi, urang pai haji tu, Pak, kalau mabrur masuak sarugo. Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Tiada balasan untuk orang haji mabrur itu kecuali sorga. Labiah-labiah urang nan pai kini ko, Pak. Baa tu, lah batahun-tahun nyo manunggu. Iya kan? Lah batahun-tahun. Tapi ado lo nan dapek cobaan. Sia? Urang nan baumua 65 tahun ka ateh, untuk tahun kini ndak buliah. Sebab orang ini, kata orang kesehatan, kalau masih ada virus corona, COVID-19 sinan, lebih rentan orang tua terkena itu dari yang muda. Ah, mudah-mudahan tahun nan ka tibo kito doaan, nan tak pai urang gaek tahun kini ko pai. Di Madinah tadi samo jo 1000 kali salat di musala awak ko. Lai Makkah baa? 100.000 kali. Jadi, baruntuang sakali lah urang nan lah pai, ha, 100.000 kali. Tapi ado lo nan tak mangarati, Pak. Pulang di Makkah tu nyo ndak sumbayang lai. Baa ndak sumbayang lai, Pak, dia lah pueh banyak dapek pahalo sinan. Ha, iko indak bailia jo dek nyo ko doh. Nabi mampun itu pahalonyo bukan tibo di tanah air, dek lah banyak sinan dapek pahalo, baranti salat, ndak baitu. Iya kan? Malah jadi pelopor kita hendaknya yang pulang dari Mekah itu untuk mengajak jamaah di kampung ini. Baitu wakatu ka masuak, baikolah, karajo lai. Pai awak dulu ka musala Istiqamah salat zuhur. Iya kan? Jadi ujuang tombak awak lai untuk maramian karano sinan lah tabiaso salamo 39 hari. Biaso salat jamaah ka masjid. Sadangkan ayam, Pak, dibali ayam di Payokumbuah, Pak, tu dibawa ayam tu ka Baso, Pak. Nyo tantu kandangnyo nan lamo tu. Jadi asa ayam dibali tu, Pak, tibonyo di kandang baru, ndak amuah masuak tu doh, Pak. Ko ndak kandang den sari ni. Kandang den di ateh baruah sari. Ko di ma ko, cik? Tapi urang punyo ayam nan bali tu cadiak. Nyo umpan jo milukuik taruih tiok sanjo. Nyo latakkan ka dalam kandang milukuik lah. Ndak pahan sampai saminggu tu, Pak. Tigo kali sanjonyo. Iya kan? Ayam tu lah biaso se masuak lah kandangnyo, gitu. Apo tu? Jadi, pantas orang pergi haji itu masuk surga. Ndak ada balasannya, surga. Jadi, dunsanak ibu nan lah tuo, ndak bisa pai kini, bujuak baliau, bisuak batuka lo lai tu mah paraturannyo. Karano kito doaan sajo, virus ka virus ko ilang lai. Lancar jamaah awak sarupo biaso. Nah. Indak pai awak haji, indak ado jo saruan untuak awak lah, indak ado takdir. Korban lah. Sedangkan korban itu adalah untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Qaraba yaqrabu qarban. Qaribun. Qarib itu artinya dekat. Orang yang suka berkorban, dia akan dekat dengan Allah. Ya. Bagi bapak ibu yang ikut bakorban, nan manyarahan pitih ka panitia, panitia cari jawi nan rancak, nan tak cacat. Kalau jawi rancak, ba ciri-cirinyo, Ustaz? Kuduaknyo agak tinggi, kan nyo jawi jantan mah. Gajembeang lienyo panjang, badagiang. Badannyo malantiak, kukunyo tunggang, ikua sembai, sungu botok, bibia lebe, makan cama. Tapi kalau jawi sinan tuahnyo. Bab itu, sababnyo dagiangnyo nan paralu untuak ari rayo haji tu. Kalau jawi ko panjang muncuang, Pak, ndak botok muncuangnyo tu, hanyo ambuih-ambuih se rumpuik tu. Kalau ndak makan-makan jawi tu, ari rayo haji pas didabiah dagiangnyo ndak ado. Yo mambali jawi tu, tu sasuai jo iuran. Jadi, kaum muslimin, beruntung kita jadi manusia ini. Kita yang menyembelih sapi itu. Halal dagingnya dimakan dengan ucapan bismillahi, Allahu Akbar. Nabi Ibrahim nan lah pamurah, Pak. 100 ikua jawi tu sakali nyo dabiah, nyo suruah jo dek Allah mandabiah anak. Cubo bayangkan tu. Kok 10 anak didabiah, ciek tingga ai sambilan. Ko anak ciek tu nyo. Iya kan? Cuma pandai-pandai se nyo manyampaikan ka anaknyo, mupakaiknyo jo istrinyo lu. Sabab parentah Allah ko dalam mimpi se nyo, Pak. Ndak batarang-tarang, dalam mimpi se. Jadi, kalau mimpi Nabi itu benar. Kalau mimpi awak, jan dituruik, Pak. Ndak bana tu mimpi awak tu banyak. Kalau urang pambali buntuik, Pak, mimpinyo itu tiok malam, bara nomor ka kalua. Itu. Kaki dikabek jo tangan, pisau diasah tajam. Langan baju lah disensiakan supayo jan kanai darah. Lah dilatakan kuduak anak ko di ateh batu. Siap mambaca bismillahi, Allahu Akbar. Apa kata Allah? "Wa nadaina ayya Ibrahim." Kami berseru kepada Ibrahim, "Qad saddaqtar ru'ya, inna kadzalika najzil muhsinin." Sungguh engkau benar-benar mau menyembelih anakmu, perintah saya hanya dalam mimpi. "Inna hadza lahuwal bala'ul mubin." Ini hanya sekadar ujian, Ibrahim. Tapi engkau memang patuah ka ambo. Ujian iko nyo, engkau ndak ka ambo padiam mandabiah anak, dek. Anak engkau ciek tu nyo didabiah lo ma anak lai. Jadi baa korban ambo, ya Allah? "Wa fadainahu bidzibhin azim." Saya tebus anakmu dengan kibas yang besar. Tebusan yang besar. Dibawo dek malaikat kambiang dari sarugo, ndak dari Padang Gateh dah. Dari sarugo, kambiang gadang. Padang Gateh tu ni marahnyo tu, Pak. Ke sinan ke situ? Oh, ke situ. Situ. "Wa tarakna alaihi fil akhirin." Kami tinggakan namo Ibrahim nan baiak ko untuak dibaco urang. Sia nan ka baco? Urang Lampasi, urang Tambun Ijuak, urang Simalanggang, urang Suliki, urang Kubang, urang Danguang-Danguang. Sadonyo urang Baso. "Inna kadzalika najzil muhsinin." Inilah pembalasan saya kepada orang yang berbuat baik. Salamun. Nah, tu kecek Allah. Salamun ala, selamat untuk Ibrahim. Mudah-mudahan awak baitu lo, Pak. Ya kan? Ikuik awak bakorban. Baitu lo kecek Allah ka awak. Selamatlah jamaah Istiqamah ko ya. Ya kan? Innahu min ibadinal mu'minin. Sesungguhnya dia adalah hamba-hambaku yang benar-benar beriman kepadaku. Begitu pujian Allah kepada orang yang taat untuk melaksanakan perintah Allah. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.